Nina Ramdhany, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invitée cette semaine de Dimanche Politique. Plaisir est à moi. Donk, depi bien lontan, ou ti pe demande kan Children's Bill fini, be la, voilà, li dan marmit, dan marmit politik, mo pe dir, e li pou diskite o parlman. Bon, la, sa vreman le deba inpe ofisiel pou konet inpe. Avan nou koumans vreman, nou rant inpe dan le fon di size. Wi. Ki ou premie linpresion? Eski kan ou tann dir Children's Bill pe vini, ou dir ouf, ou kapav ouf de soulazman? Disons que c'était attendu depuis très, très longtemps et li tre, tre inportan ki nou met sa an rout, parski seki nou bizin kone, se ki nou bizin protez nou bann zanfan. C'est ça le but d'un Children's Bill. L'Ombudsperson le dit et le répète que l'enfant est à protéger par la société, par ses parents, par tout le monde. Donc franchement, mo panse ke se vreman, sa tonm a pwin. Mintnan, nou pou diskit enn tigit plis an profonder lor la, parski il y a des choses très bien, comme la loi contre la maltraitance, contre la discrimination, contre le mariage forcé, ki pozitif dan se bill, me ena kanmem bann problem osi. Me eski o sin di mouvman patriotik, parski le bill inn anonse dan Cabinet Papers de vandredi, donk zot ena enn reynion le lindi. Donk, eski zot inn resi koz avek inpe bannla pou dir kot, kel e inpe lapozision de bann fam patriot, parski ou pa tro kontan sa lel feminin la, non, de bann fam patriot, lor se le size. Officiellement, juste pour placer, dans notre constitution, la commission, le président des femmes patriotes, c'est le terme qu'on utilise. Donc, effectivement, nou bizin pa fer kouma tou dimoun, ce qui est normal. Nou ena bann nouvo lide, nou ena bann nouvo fason de fer. Se sa ki nou met nou, nou pozisionn nou kom enn nouvel fors. Donc, effectivement, c'est pas juste une appellation. Il faut savoir que nous fonctionnons différemment. C'est-à-dire que la partie jeune, la partie femme est partie intégrante du Bureau national. Donc, c'est pour ça que Femmes Patriotes, c'est bien, c'est pas mal. Eski nou ena enn reynion inpe avek tou bann fam patriot, nou dir, bon, nou pou dir Alan, antan ke prezidan, nou bizin fer enn round-up de ce qui a été dit. Eski inn fer oubien se in process? C'est en cours, parce que c'est sorti vendredi pour que ce soit discuté mardi. Me Alan inn fer nou gagn bann kopi pou ke nou kapav diskit lor la. Ou kone, bann fam, nou kanmem, pa tou lemonn, bann politisien lib pou pouvwar rankontre, et cetera. Donk nou tou bizin asize, koz lor la, lor sak faz. Me mwa, antan ke prezidant de Femmes Patriotes, nou kanmem inn travers, à travers cette loi, ce bill, pardon, e ena kanmem bann kelke problem ki mo trouve dan sa bill la, ki bizin, nou bizin koz lor la bien seriezman. Mo form parti osi de sertin regroupman, par exemple, Non contre le child marriage. Ena kanmem boukou dimoun de la société civile ki dedan, que ce soit des psychologues ou des gens qui sont dans des ONG. Donc, nou kanmem très actifs au niveau des réseaux sociaux parce que c'est pas facile de se rencontrer. En plus, avec tou bann sirkilasion, bann problem sirkilasion, e tou dimoun pa lib pou kapav deplase. E lavantaz kanmem avek bann rezo sosio, se ki nou kapav kominike. Fer enn group ferme, nanye pa transpire. Non, c'est pas vraiment un groupe fermé. Bon, enn group sekre, ena group sekre lor bann rezo sosio. Non, non, me la, nou pa sekre. Bann dimoun ki anvi rant ladan, ki anvi fer avanse, zot rantre. Non, me la, ou pe koz o nivo bann ONG, wi, exactement. E non, me o nivo du MP mem, mo dir bann fam patriot, eski zot pe prepar enn konferans de pres an amon, oubien bizin atann Alan Ganoo koze dan parlman pou konn inpe lapozision? Non, alors, demain, moi, mo pou intervenir lor conférence de presse avec les idées ki nou kanmem diskite au bureau national, nou kapav transe, nou kapav gagn bann lide lor sertin pwin. Nou pa kapav evidaman analiz tou, parski se pa le but d'une conférence de presse. Donk, efektivman, nou koze inpe, pa sifizaman, selon mwa, parski y a kan mem boukou, boukou a dir la-dsi, me ena kan mem bann gro, gro problem ki nou bizin koze. Nou pou rant dan bann problem la. Donk, lobzektif de sa Bill prezante par la vis-Premie Minis, Fazila Jeewa-Daureeawoo, se to repeal the Child Protection Act. Eski ti vreman bizin sa Bill la, pa vinn azoute, me retir enn lalwa pou remet enn lot lalwa, se Sa se bann terminezon ase politik, dapre mwa. Li pa vreman ve dir pe met enn deor pou pran enn lot. Parski kan nou get sa ki pe sorti, sa Bill la, ena kan mem bann flou dan sertin pwin ki bizin met inpe plis de presizion. Me non, mo pans pa ke se sinpleman donn enn koudpie isi pou pran enn lot. Mo panse ki zot kanmem inn travay lor sa tram la e ki zot kanmem inn aranz lesoz. Kan mwa, mo trouv sa proze la, bon, se enn proze ki depi 15 an mo pe tann sa. Mwa, mo trouv minis e minis pase, mo kapav dir, Sheila Bappoo, Mireille Martin, mo gagn Aurore Perraud, mo gagn madam la minis ki reprezant sa, so sikseser osi, madam Jaunbocus, plis inn retourne, sa fer 15 an nou pe atann. Eski le prodwi fini, sa vo enn travay ki pran tan letan e sak fwa dir pe vini, pe vini, pe vini, pe vini? Ou kone, le gro problem avek enn bann sanzman, de toute façon, moi, je suis pour, c'est la démocratie, hein. Donc, l'alternance est très bien kan ena bann eleksion. Moi, je suis complètement pour. Me kan ena bann lalwa ki nou fer, kan ena bann sanzman, bann nouvo lalwa, nou bizin kanmem gard inpe Enn fil kondikter. Wi, nou pran sa ki in store deza e ki nou kontigne lor la. Mintnan, ena enn problem d'ego, j'imagine. Ena enn problem de politik politisienn, parski tou seki sa bann la inn fer bizin zete, bizin repran. Donk, si nou kontigne, sa ve dir ki nou pena vreman a ker lintere de notre population, de notre communauté. Parski plis nou tarde, plis li pou al mal, li inn al de mal an pi, dayer, parski ena bann zafer ki irzan, ki bizin sanze. 15 an, kouma ou pe dir, bon, mwa, mo dan politik depi pa tre lontan, 15 an, se enn gro, gro period ki enorm, ki fer boukou, boukou de mal. Parski 15 an, nou kapav dir, li preske enn zenerasion. Parski le zenerasion mintnan vont de plus en plus vite. Li sere. Pli sere. Avan, sete 20 an, 30 an. Mintnan, 15 an, 18 an, se kareman enn zenerasion. Ena enn generation gap. Donk, ena evolision dan tou le sans du mot. Ena bann fleo ki pe vini. Ena bann problem. Ena deza linternet, deza bann rezo sosio, deza bann problem de la drog, problem de prostitision, problem, ena boukou, boukou, e lekonomi, lekonomi ladan. Aster la, bann zenn, zot nek koz kas. Nepli ena ideolozi. Je veux dire, et c'est une société de consommation. Nou pe imit seki pase an Erop e ayer, e sa inn vinn kot nou tro rapidman. Nou pa'nn prepare pou sa. Nou bann dimoun pa'nn prepare pou sa. Donk, bann lalwa bizin swiv rapidman. Li bizin dinamik, an fin de kont. Nou pa kapav kontigne avek bann vie lalwa, e 15 an, kouma ou dir, sete vreman de tro. Me la, tan mie, inn vinn lor latab de Lasanble, e mo espere ki nou pou gagn kelke soz de bien ladan. Donk, dan so laparti ki nou apel explanatory memorandum de madam la minis, li pe dir koumsa ki bizin donn enn modern legislative framework e ki nou align nou sur la Charte des droits des enfants des Nations Unies et celle du continent africain aussi. Alors, effectivement, il y a la Convention internationale des droits de l'enfant qui stipule qu'un enfant est un enfant jusqu'à l'âge de 18 ans. Ça, c'est vraiment Kan nou dir internasional, enn konvansion internasional, nou pou rant dan sa size la, parski se vreman le size polemik otour de tou sa bill la. Exactement. Kan nou ekout radio, mo ekout radio, nou pe tourn lor sa. Nou pe tourn lor sa. Eski sa framework ki madam la minis la pe dir, eski pou better protect children and to give better effect to the United Nations and African Charter on the Rights and Welfare of the Child? Eski ou santi sa ladan, dan sa proze de lwa? L'introduction est très jolie et très bien, e se normal ki li koumans li koumsa, parski nou bizin al vers le meilleur, vers le bien-être de l'enfant. Donc, moi, je suis d'accord. L'introduction est là. Maintenant, il faut savoir le corps du sujet, c'est quoi ? Est-ce que ça va aller dans ce sens-là, pour le bien-être de l'enfant ? Donc, on va aller dans le vif du sujet, si vous voulez bien. Donk, touzour dan sa not explikativ, ki a la paz 1 du projet de loi, li dir, "For the better care, protection and assistance to children and their families." Setadir, se pa enn proze de lwa ki vreman zis pou zanfan. Non. Ena bann paran osi ladan. Oui, bien sûr. Alors, ou bien kone ke le ministère s'appelle Gender Equality, Child Development and Family Welfare. E lasosiete, se sa. Pa kapav anlev enn zanfan par rapor a so paran, par rapor a lasosiete. Tout est entremêlé. Li global, li olistik. Donk, se normal ki nou bizin ariv a enn konsansis, ariv a bann lalwa ki anglob tousala. Enn anfan, li pa reste tousel, ça n'existe pas tout seul. Enn anfan, nou bizin okip li, nou bizin donn li manze, nou bizin avoy li lekol. Se pou sa nou met enn lalwa ziska laz 18 an. 18 an, li enn adilt. A se moman la, li kapav pran limem an sarz. Donk, se evidan ke sa anglob lafami e lasosiete. Lafami, kan mo koze, se pa selman lamama, se le papa, se le granparan osi. Parski bann granparan, mintnan, zot viv de plus en plus aze, zot prezan, e erezman, zot la pou bann, Bann granparan osi, si mo pran mo ka, pou mwa, ankor pli zenn. Wi, mintnan, 44 an, ou kapav vinn, wi, granper, mwa, mo enn granmer, hein. Alors, la preuve, c'est qu'effectivement, mo ankor tre aktiv. E nou viv de plus en plus. Mo papa ena 94 an, se vre, nou viv de plus en plus aze e ki an form, an plis. E tan mie, parski nou ena lasans, nou ena enn kote medikal de notre sistem ki pou le welfare des personnes. En tant que professionnelle de santé, moi, je tiens ça bien à cœur. Se enn bann size de predileksion, sa. Wi, mwa, me se normal, se mo profesion. Mwa enn farmasienn, an fin de kont. Donk, se ki fe ki lamedsinn, lasante, se kan ou dir bonzour enn dimoun, koman sa va, koman va lasante? Se sa ki nou demande o depar, non? Tou korek. Parski si nou ena lasante, tou korek. Sa ve dir ke nou kapav kontigne nou semin. Nou pa donn traka bann dimoun. Defwa, kan mem pa tou korek, nou dir tou korek parski nou pa anvi bann dimoun pitie nou, viktimiz nou ou kwa ke se swa. Donk, efektivman, lasante est très, très important pour moi. Donk, sa bill la fer provizion for the respect and promotion of the rights and best interests of children. Ou trouv sa dan sa proze de lwa? Parski proze de lwa, li ase, 70 paz. Wi. Deza, e li ase konsekan. Li konsekan, ena boukou de bonn soz, me ena kelke, nou pou koze apre, ena kelke artik dedan ki, ou seksion, mo trouve inpe, kouma pou dir, inpe flou, li pa fasil pou interprete, me mo panse ki li kanmem bien an detay, efektivman. Il y a peut-être des choses à rajouter, des choses à enlever, mais oui, li bien an detay. E donk, mo panse ke sa pou pran pa mal de tan pou et sur la table de... Donk, pe dir osi la mise en place bann striktir, bann servis, promosion, monitoring, laspe fizik, fiziolozik, intelektiel, emosionel, sosial osi, bann zanfan. Donk, se inpe plis olistik la, non? Mo espere vreman ke sa se pas koumsa. Parski nou bizin angaz bann profesionel pou vinn an kontak avek bann zanfan. L'enfant est l'adulte de demain. C'est notre workforce, setadir bann dimoun ki pou travay pou nou sosiete. E nou bizin swagn zot, nou bizin okip zot, nou bizin donn zot tou avek le profesionel otour pou ki zot vinn bann et, bann Morisien ideal, ideo plito, ki pou demin diriz sa pei la, travay pou sa pei la. Wi, mo panse ki efektivman, si nou fer tou bann striktir, nou ena bann dimoun pou kapav coach, kapav form nou bann zanfan, kapav ankadr nou bann zanfan, ce serait vraiment l'idéal. C'est vrai ki nou cherche toujours l'idéal, il y aura toujours des couacs, mais c'est l'intention de Madame la ministre de mettre ça, de faire ça, c'est vraiment très, très bien. Donk, se bann nouvo anplwa, dapre ou, boukou de psikolog, de sosiolog. Wi. Mwa, mo prefer efektivman nou met plis de mwayin ladan que sur d'autres thèmes. C'est-à-dire ? Par exemple, bon, c'est vrai qu'il faut les routes, il faut un tram, il faut d'autres moyens de transport, et cetera. Par exemple, mwa, mo pou dir ou, le projet de Safe City à 19 milliards, mwa, mo trouv sa aberan. Est-ce que c'était vraiment essentiel à ce niveau-là ? Eski pa ti pou mie lamwatie sa kas la, trouv enn lot mwayin pou finans, pou evit laviolans, pou peut-être pas nécessairement financer, mais diminuer le cost là-dessus. Eski vreman ti bizin sa ? Parski efektivman, nou aste tou sa la pou 19 miliar, mais après, il y a le maintien, il y a tout ça. Il faut que ça marche. Se kouma aste enn vwatir, hein ? Pa kokin li. Mo trouv enn ti anekdot, mo trouv sa lor Facebook. Enn dimoun, li met enn aparey e li dir ki nou la pou rod bann dimoun ki kokin. Aster la, ena bann dimoun ki pe kokin mem sa bann aparey la. Donc, il y a de quoi en rigoler, mais mo trouve franchement, li met tro boukou kas à certains postes. Donk, premie size ki vreman, ki petet frois inpe lasosiete morisienn, se bann zanfan de 12 an. So, the children under the age of 12 not to be held criminally responsible for any act or omission. La, ena de trwa, petet dan sa bann group ou pe ete la, inn avanse inpe, dir 12 an se tro zenn, bizin 14 an. Me eski enn zanfan ki, kan li dan kolez, li gagn lager pou enn pikati, li pran enn cutter, li defigir avi enn so bann kamarad lekol. Kan lavey ti pe koze, ti pe zwe foutbol ansam. E sa, parski li pou ena 10, 11 an, li pa pou, dizon, li pa pou, kouma mo kapav dir, li pa pou responsab pou sa zes la. Se sa bann dimoun pe gagn per. Si enn garson kontan mo tifi, apre li rey li, be li ena 11 an, ki mo pou fer? Mo pa kapav fer kiksoz pou li. La ou pe soulev enn problem de sosiete. Kifer enn zanfan, dabor poz ou lakestion, kifer sa zanfan la, li vinn koumsa? Kifer li vinn violan koumsa? Parski mo panse ki la selil familial est éclatée. Zot pena sa guidance, sa ankadreman des parents, des grands-parents. Parski nou sosiete, kouma mo ti pe dir, li vinn enn sosiete industriel, nou pe vinn kom il y a 30 ans ou 40 ans en Europe, setadir bann paran n'est plus là pou ankadre zot bann zanfan, zot fatige kan zot rantre. Deza, ena enn problem de malbouf, bann dimoun pa manz bien, zot aste ke de takeaway, bann manze ki fer bann zanfan ena malad, parski nou pa kapav koz zis le kote violan, se le kote maladi. Bann zanfan, zot pa ankadre. Donk, nou bizin petet pran li an amon. Nou bizin kapav ena bann ankadreman, non selman petet bann paran, bizin mintnan al ed bann paran pou zot fer zot bann zanfan, pou zot okip zot bann zanfan. Eski nou bizin ena bann plis de psikolog dan bann lekol? Mwa, mo pou dir ou, mo tifi psikolog, li travay a Lil de La Réunion, li travay dan le sistem skoler. E li dir mwa, dan bann lekol primer, ena bann psikolog, li al dan bann lekol primer, zot fer li par distrik, donk li fer li enn fwa tou le 2 zour, 3 zour dan sak lekol. Donk, eski sa nou kapav met an plas? Wi, la mo pou reponn ou, bizin boukou plis de psikolog dan nou bann lekol, dan nou bann lopital, partou bizin plis psikolog. Parski se la maladi du siècle, c'est le stress, c'est al vit, fer vit, tout est, n'est plus Il y a une violence dans la vie elle-même. Il y a la violence, me mem bann granparan, mo le dir, zot nepli la, zot kontigne travay, zot pa la pou bann ti zanfan. Mo trouve ki, par exanp, mo ti dir sa dan enn papie ki mo ti fer enn fwa, kifer nou pa fer bann kindergarten kot bann dimoun ki a la retret, par exanp, mwa mo trouv mo papa, li ankor anform. Si li ti al dan kindergarten akote la, deza pou li, li ti pou paret pli zenn, li kapav partaz tou seki li ena, tou so savoir-faire, so sazes, pe perdi. Bann personn aze, bon, bann granparan, si zot nepli kapav fer li parski zot ankor pe travay, ena bann lezot dimoun ki efektivman pran laretret, ki lib, ti bizin fer bann sant de zenes dan bann minisipalite, par exanp. Me ena sa, sant de zenes. Ena bann sant de zenes. Wi, me mo pe koz pli peti la. Vreman bann nursery, bann kindergarten, kot enn fwa par semenn, mem si se pa toulezour, zot fer li enn samdi, enn samdi apremidi, ki bann zanfan vini, bann personn aze vini e zot koabite, enn koz avek lot. Dayer, dan enn pei nordik, zot fer de sort ki kot enn mezon de retret, zot fer enn nursery, enn, kouma apel sa an franse? Enn lakres. Enn kres. E bann personn aze kapav al dan bann kres e bann zanfan kapav al dan bann lasam bann personn aze, ed zot pou lir, santan zot, et cetera. Mais c'est Donc, il y a un passage de valeur. C'est possible, c'est possible. Mais il faut avoir les idées pour le faire. Donk osi, madam la minis pe dir ki sa proze de lwa la, se bann zanfan ki temwin. Bann temwin, nou pou evok li taler. De violence. Temwin de violans ant konkibin, konkibinn, mama, papa, oubien ti zanfan avek granmer osi, i arive, nou trouv bann ka osi, me sa bann zanfan ki temwin la, ou zot viktim. Zot bizin anba 14 an set fwa si. Me ena enn espes striktir ki pe demande ki zot pa bizin al fer enn afirmasion, savedir zir lor Labib, ki zot pe dir tout laverite ou tout laverite. Mo pou, eskiz mwa, mo pou revinn lor sa zistwar bann zanfan apartir de 12 an. Pou mwa, 12 an, se ankor enn anfan. 14 an, se ankor enn anfan. Mo panse ki kapav kondann bann zanfan, ziz zot pou bann akt kriminel apartir de 16 an. Pou mwa, personelman. Mo trouve ki a 16 an, ankor, mo pa pou dir 18 an, parski 16 an, se kanmem enn anfan. A se nivo la, li kapav ena fini gagn bann valer de ce qu'il faut faire, ne pas faire. Ki pou fer ar li si a 12 an li kondane? Pou avoy li dan enn prizon zivenil? Ki pou fer ar li? Ena bann striktir de reabilitasion. Ena deza sa. Mo krwar dan enn, dan bann lane, dan bann sou-seksion, dir ki sa bann zanfan la pa bizin, mem si zot an detansion, setadir si zot dan enn stasion lapolis, zot pa bizin an kontak avek okenn dimoun ki ena okenn voler, okenn, Ou deza dan bann pos de polis isi, dan bann stasion, hein? Sa va et difisil. Eski ou trouv sa? Hein? Sa va et difisil. Sa va et tre difisil. Mwa, mo deza ale, mo deza akonpagn bann dimoun. Mo dir ou, kan ou rant dan enn pos de polis, kan ou enn fam deza, bon, ena enn respe, j'avoue. Bann la vini, vinn akey ou. Me selman, zot fer ou, me se pa zot fot. Je veux dire, c'est peut-être la formation n'est pas là. Se bizin enn coaching osi o nivo de enn formasion pou sa bann lapolis la. Il y a pena sa diferansiasion la. Deza pou bann fam ki violante, mo deza dir li, bizin ena bann polisier, bizin pran bann madam polisier ki ena enn formasion pou kapav okip zot. Kan enn madam i dir mwa lot zour, li al dan enn stasion lapolis, kan lapolis la dir li koumsa, "Ah, ou gagn bate, mo mem mo bat mo fam, ki ou vinn fer la?" Non, me où va-t-on? Kouma nou kapav... Se enn size ki ou ek mwa nou evoke dan le pase, me nou bizin kontigne. Se enn tris realite. Nou bizin kontigne dir li. Parski ena enn machoism, ena enn sosiete patriarkal dan Moris, pourtan bann fam plis ki 50 poursan dan Moris, me zot ankor sou bann misie. Eski bann misie, mo pou poz lakestion, eski zot panse ki si zot donn zot fam plis otonomi, zot donn li plis sans dan lavi, eski zot pou perdi zot virilite? Non. Parski la femme n'est pas là pour prendre la place de l'homme. Sakenn ena so plas. Sakenn, se sa larmoni dan enn sosiete. Se ki tou bann fam kom lezom bizin mars enn pa lor lot. Sakenn pa bizin enn rapor de fors. Bizin enn konsantman, bizin enn dialog. E se sa le dialog ki mank. E efektivman, la, bann psikolog kav mars tre, tre bien. Parski se zot rol. Nou koz boukou, Nina Ramdini, de tou sa bann zafer legal, 12 an, 14 an. Donk, pou ena enn Children's Court, trwa divizion, nou dir, ena enn Civil Division, enn Protection Division, enn Criminal Division. Bizin tou sa divizion la, tou sa sou-seksion la, pou sa lakour spesial la. Mwa, fransman, mo'nn koz sa avek mo papa ki ti mazistra, e li dir mwa, se tre, tre konplike. Enn lakour pou zanfan, se enn tre bonn ide. Parski efektivman, pou evite ki zot an kontak avek bann lezot dimoun ki petet bann voler, bann marsan de drog. Wi, zot bann residivis, et cetera. Bann mertriye, wi. Wi, exakteman. Bann mertriye, mem si zot fer bann ti larseni, zot fer bann ti vol, et cetera, se pa enn milie pou ki bann zanfan bizin. Se tre bien. Me selman, tou sa bann ti divizion, kom ou dir la, mwa, mo krwar ki li pa esansiel. Parski mo'nn gagn kontak avek plizier om de lwa, e li pou paret ase difisil. Deza, ena enn sou-efektif dan mazistratir. Donk la osi, bizin angaz plis de mazistra, bizin form plis de mazistra dan lekol de mazistratir. E sa, sa pou pran letan. Tan mie si zot ariv fer li. E sa va dan le bon sans, an tou ka. Donk, enn dan bann premie lartik, mem dan le proze de lwa, hein, dir ki pou ena enn, au sein du ministère, enn Child Services Coordinating Panel. Ou an faver de sa? Enn striktir avek shall be, setadir zot oblize fer li la. Pa kouma dir, enn zour nou pou gete kan pou fer li, me pou bizin ena li, parski ena le mo shall. Oui, tout à fait. Moi, je trouve que oui, c'est bien, c'est bien. Mais est-ce que c'est faisable ? Kan met enn mo kom shall, il faut mettre les moyens de le faire. Si on le fait, très bien. Donk, sa panel la, li pou spesialman, si mo konpran inpe le term de la lwa, pou linplemantasion sa bann konvansion des États, des Nations Unies, pardon, et de la Charte africaine. Alor, mo pou koz enn zafer ki petet pa ena spesialman enn lien avek ke le Children's Bill, se listwar de lwa e linplemantasion. Moris, nou plin avek lalwa. Tou lalwa nou ena. Me selman linplemantasion. Enn zafer sinp, kan enn dimoun pe met so loto lor enn doub laliny zonn. Bizin enn sabo. Bizin enn sabo. Linplemantasion est en soufrans a Moris. Si vreman nou ti inplimant tou sa bann lalwa ki nou ena la, be Moris ti pou ideal. Nou ti pou non selman pa ti pou bizin mem inplimant zot, parski tou dimoun ti pou rann zot kont ki zot bizin swiv tou sa bann lalwa la. Kom dan bann pei nordik, bann la viv bien, korekteman. Me isi, kifer bann dimoun residive? Parski pena sa inplimantasion la. Dimoun gagn per lalwa. Dimoun gagn per, kifer zot roul dousman kan ena 60 kilomet a ler e kan ena 80 kilomet a ler? Sinon, zot ti pou al pli vit. Savedir ki lalwa e la, lalwa bizin inplimante. E sa, bizin fer li dan tou bann domenn. Mwa, mo dakor ki inplimante, bizin inplimante. Me la osi, il faut avoir les moyens de le faire. Il faut vouloir le faire. Donk, ou avoy mwa direkteman dan paz, dernie paz la, mo osi dan premie paz, ou avoy mwa dan dernie paz, kot vreman, dir koumsa, item 90, commencement, subject to subsection 2, the Act shall come into operation on a date to be fixed by proclamation. Sou seksion B, dir, different dates may be fixed for the coming into action of different section of the Act. Setadir, se sa ki pa bon dan lalwa la. Setadir, se le minis kapav deside si so panel pou fer li ou pa pou fer li, si pou ena enn lakour, pa pou ena enn lakour. Alor, sa, se enpe le grin sel, le grin sab, sa. Se de trou, se de loopholes. Me mete ladan, lalwa la dir li. Setadir ki pankor vote, pankor vote. Non, pou vote sa. Mwa, mo kone, se enn lalwa ki pa bizin les trois quarts, se enn lalwa kot the ayes will have it. Wi. Donk, mem si ena 20 depite, 15 kont 5, ena mazorite, parski li pou depas le quorum. Alor, mo pou revinn lor la, parski mo'nn ekout enn emision lot zour avek madam la ministre, e pe poz li bann kestion ase anbarasan, j'imagine, e li dir, wi, me lalwa la pou la, nou pou vote, kapav fer amannman apre. Me madam la ministre, kifer pou fer bann amannman apre kan kapav fer li lamem kan lalwa la la? Parski bann depite de lopozision e, j'espère, bann depite de la mazorite pou dir bann zafer pou sanze dan sa lalwa la. Bon, mo plis panse ke lopozision pou petet Alan Ganoo, Jean-Claude Barbier e ou bann fitir alie, nou kapav dir, pou met dan, pou dir enpe bann amannman ke le gouvernman. Mwa, vreman, mo enn depite ki vreman pou met enn tipe plis portafo, pou dir nou bizin met enn amannman dan tel fason. Wi. Me selman mo pou dir ou, sa kalite lalwa la, li bizin odsi de tou sa bann klivaz politik la. Se enn lalwa ki konsern tou lezanfan. Ke se swa sa, set lwa la, ou enn lalwa lor bann madam, ou lor lasosiete sivil, li bizin odsi de tou sa bann klivaz la. E mwa, mo trouve ki mem bann depite de la mazorite, si zot ena bann zafer pou dir, mo ti a kontan zot dir. Parski, kifer nou'nn elir zot? Se pou al reprezant lasosiete sivil. Donk, si lot zour, not prezidan, Alan Ganoo, li koz lor lalwa di travay ki'nn arive la, li koz lor la dan le sans di gouvernman, parski li trouve ki li lit pou sa e ki li trouve ki lalwa la pe al dan le bon sans, me li dir, se pa parski li dan lopozision ki li bizin dir linvers. Ki li pe panse? Li pe pans non selman se mandan, me lasosiete de Moris, le travayer. Donk, mo pa trouve kifer bizin enn klivaz lor la. La, se vreman lapolitik politisien ki mwa, mo pa dakor. Donk, pa pou dakor, parski se sera enn match dan le match. Non. Le match Aurore Perraud ki kont laminis, parski nou trouve bann repons. Nou trouve ki bann repons, deza, se mobil sa, lot la pou dir, mo trouve, kouma dir, ke le diskour d'Aurore Perraud et le discours de Madame la ministre Fazila Jeewa-Daureeawoo, ce sera à écouter. Parski Aurore Perraud inn travay lor bill ki ti gouvernman avan li, dont li ti fer parti, e madam la minis inn repran, be, se enpe enn, pou ena enn fil kondikter, pou ena enn fil kondikter. Deza, le term posesif, mobil, li pa bon. Se enn bill di gouvernman an viger, ki la, ki pe gouverne. Se pa enn bill de entel, entel. Sa bill la, li konsern tou dimoun. Nou bizin kler lor la. Si, bizin enn moralizasion de lavi politik a Moris. Se sa le gro problem. Se pa enn problem de mobil, se pa enn problem de vini dir lot la la inn met sa, donk bizin tire. Se seki mo ti pe dir dès le départ. Nou bizin gard seki e bon, razout, anlev seki e move, razout dot, li bizin dinamik, razout dot seksion, parski il y a une évolution depuis 15 ans, avek tou seki nou dir, bann fleo sosio e bann rezo sosio e tou bann internet e tou seki pe arive. Donk, nou bizin rann li dinamik e li bizin, a enn pwin done, li bizin enn valer. Donk, mo pa dakor ki ena ankor sa zistwar divizion parmi bann group politik. Nou bizin ena enn inite Non, me mo pe atann mwa ki Ropea dir, dan mo version ti ena sa, dan ou version ena sa, mo ti met sa, ou'nn tir sa, lot la dir, madam laminis dir, wi, ti ena sa, mo'nn tir sa, mo'nn azout sa. Oui, mais c'est peut-être une façon, c'est peut-être une façon de parler aussi, parski, dizon, madam Perrault pou dir, be, c'était, kan li dir moi, c'était le gouvernement d'antan. Peut-être il faut pas non plus trop rant lor bann zafer mwa, mwa, e madam Daureeawoo pou dir moi, c'est ce gouvernement en ce moment. Donk, mo krwar nou bizin arete lor la, se pa lapenn ki nou tro tergiverse lor la. Nou bizin dir ki nou pe amenn enn lalwa pou nou bann zanfan dan Moris. Point barre. E ki nou kapav arive enn konsansis. Ou pou ekout tou bann diskour? Wi. Tou bann, setadir ou pou devan televizion, Ah oui, ah oui, avek tas kafe, dite, dite ver, snack, dine, tou. Mo aste briani, mo manze lamem la. Ah oui, bon apeti. Mersi. Bon apeti. Bon, le size ki fas dan sa bil la, se sa zistwar maryaz. Wi. Mo'nn ekout laminis, mo panse nou'nn ekout lamem emision. Mersi a Radio One pou sa emision la. Donk, ena enn konfizion dan latet dimoun. Ena enn lalwa ki dir, ki existe, lalwa sivil, le kod sivil, ki dir ki okenn zanfan anba 18 an, pena, vwala, ki pena drwa marye, me sof si li ena plis ki 16 an, ki inpe lie avek le drwa a bann relasion sexiel ki vinn kriminel anba de 16 an, ki inpe lie a tou sa zafer la. E la, sa pe fer inpe, kouma mo dir, sa fer inpe dezord, hein. Se inpe le buzz e sa fer dezord. Ena bann dimoun pa pe konpran kifer pe dir zot 18 an, ena dot pe dir 16 an. Ki inpe lapozision di mouvman patriotik la? Le mouvman patriotik est clair et net. Lalwa ki pe vini, inn dir ki le mariage est à 18 ans. Kifer bann dimoun pa pe konpran? Bon, tou bann dimoun, ena misie inn telefone, mo pa rapel so nom, mo trouve ki li pa pe konpran. Ena enn konfizion total e net. Alor, seki bizin kler e net dan la nouvel lwa, se ki bizin anlev sa derogasion. Setadir la derogasion ki enn zanfan kapav marye ou fer konkibinaz apartir de 16 an avek konsantman de paran ou enn ziz an sanm. Donk, sa bizin efas li net. Si efas sa, pena okenn polemik. Me eski le fe ke sa parti de sa, de lalwa la, set parti ki pe koze la, li lie a bann sexual intercourse, bann relasion sexiel avek bann dimoun de plis de 16 an. Donk, parfwa, si ariv sa bann zafer la, ena obou ki gagn zanfan e ou marye. Setadir, parfwa, bann paran osi, ou kone kouma lasosiete morisienn, zot pou marye zot zanfan. Si nou anpes sa, setadir, ou dir mem sa, e mo bann zanfan ou bann ti zanfan pena drwa gagn relasion sexiel avan laz de 18 an, nou pena okenn problem. Ben, c'est ce qu'il faut faire. Kifer, efektivman, nou kone ki bann zenn an aktivite sexiel pli to. 13 an, 12 an, mo konn bann mama a 13 an, donk zot koumans 12 an. 12 an, 11 an. Oui, mais ça doit être des exceptions. La kot mo'nn ale la, se inpe enn stil familial, mo kapav dir. Dakor. Bon, me la, lalwa bizin pli sever. Se vre ki nou pa kapav, bann relasion imenn, lalwa, kouma li pou rant ladan? Kouma li pou al dir enn zanfan pa fer sa? Mwa, mo kapav donn enn explikasion. Se ke, e nou touzour dir li dan mouvman patriotik, nou bizin ena enn edikasion sexiel a lekol. Edikasion sexiel a lekol, sa ve pa dir pe dir zot al fer sex. Dakor? Sa ve dir pe dir zot kel e la bann relasion, relasion damour, relasion damitie, platonik, platonik, bien sir, damitie, latirans, latirans fizik, bizin explike. La sexualité, parski se hormonal. Se hormonal. Hein? Bon, se vre ki mintnan pe gagn de plus en plus to, me kanmem, apartir de 10, 11 an, ena bann zanfan pli prekos. Donk, bizin explik zot, zot lekol sa, bizin explik zot ki pe arive. E si nou kapav explik zot en leur donnant des valeurs, dir zot ki zot ankor tre zenn, zot kapav atann, zot kapav esanz bann let damour, et cetera. Wi, let damour nepli existe, sa. Non, me se vre, se vre, me se WhatsApp damour, se Se de WhatsApp damour. Ou de sexto. Non, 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 employons le terme. Ouais. De sexto, ena tou, ena parfwa le SMS to osi, parey. Ouais, ouais. Dakor. Me si nou kapav, depi lekol, depi le tendre enfance, nou pe koz enn edikasion sexiel, avek enn akonpagnman de bann zanfan dan ce milieu-là. Maintenant, il y a autre chose, c'est que nou bizin osi konpran avek le nine years schooling. Enn zafer ki mo pa konpran. Mwa, personelman, mo pa konpran. Mo koz sa avek pa mal dimoun. Bann zanfan, zot dan bann lekol mix ziska 10, 11 an. Apre, enn segregasion. Apre, enn segregasion. Garson. Zisteman, kan se le moman kot nou toulede ansam. Bizin toulede ansam. E ki ena bann klas de Me se lafot bann paran osi. Bann paran osi, zot kontan ki zot tifi al dan lekol tifi, zot garson al Oui, mais ça découle du système. C'est comme si on se mord la queue, là, hein. Sakenn pou dir se lafot a ki, se lafot a ki. Me nou gagn lasans la, avek le nine years schooling, nou ti kapav efektivman Mo ti poz lakestion a la minis, zem sa, bon, kone, ena enn zafer sosietal osi, bann paran pa tro tro anvi, kone, parski ena bann hormone, bann testosteron, e bann progesteron, tousala. Mais comment ça se passe dans d'autres pays ? Que ce soit dans tout bann pei eropeen, c'est comme ça. Ena enn lekol mix. Se pa parski enn zanfan an kontak a laz de 12, 13 an avek enn tifi ou avek enn garson, vice versa, ki sakenn pou sot lor sakenn. Okontrer, kan ou separ zot, se la ki zot imazinasion mars plis, se la ki zot al get, zot al fer bann sexto, se la ki zot al get bann fim pornografik, et cetera. Donk, li pa normal ki pa fer enn melanz danfan a set az la. An akonpagnman avek ledikasion sexiel, bien sir. E apre, refer zot vinn mix. Ki fer ena sa laps de tan, mem pa, dan bann akademi, se mix. Kan zot pe al fer HSC. Ziska 9 an, nine years schooling, enn parti se mix, apre se sans être mix, epi apre zot bizin terminn zot letid. Zot pa aret avek SC, zot pe al HSC, apre zot pou al liniversite. Me la, li remix. Enn zafer pa normal la. Ou kone, bann lalwa, se sa ki e bo dan lapolitik. Se ki kan ou pe vinn enn politisien, ou pe sieze, ou pe fer bann lalwa, se pou modeliz enn sosiete. Savedir ki ou an amon, ou ki pe fer lasosiete pou dekoule de lwa ki pe vote. Si ou mintnan ou tro get ki lasosiete deza finn fini fer, me zame ou pou sanz nanye. Zame, tou pou res parey. Me parfwa, bann elekter, se papa, mama, zot pa zwe leze, zot ve dir, ledikasion sexiel, mwa, mo konn bann, ou ek mwa, nou konn bann ONG, kapav akoz sa dan lekol prive, dit prive, mo met li an gime. Wi. Me kan ou al dan kolez Deta, pa kapav met lipie. Tre difisil. Ke se swa sa, ke se swa ou akoz ladrog, bann lekol piblik, tre, tre difisil pou sa bann ONG la rantre, vinn explike sa. Sa ve pa dir, parski bann pe panse, mo dir, si ou koz ladrog, ou pou koz sintetik, ou pou donn lanvi, si ou pou koz sexialite, ou pou montre bann aparey zenito, nou apel kote klinik, be sa pou kre plis dezir ankor bann zanfan, pou donn lanvi bann zanfan fer li. Okontrer. Okontrer. Mwa, mo'nn fer, depi siziem, mo'nn fer biolozi. Nou'nn fer laparey sexiel kot bann zanimo, epi ke apre, evidaman, nou vinn kot lom. Me li pa'nn donn mwa plis dezir sexiel, okontrer, mo'nn konpran plis koman sa se pas. Tou bann zanfan ti bizin fer inpe biolozi. An fin de kont, sa rim a kwa? Enn edikasion sexiel, li vinn enn kour de biolozi, bazik, bien sir, me li vinn enn kour de biolozi pou explik zot se kwa le kor imin, se kwa, epi an plis, bizin razout li avek bann proteksion pou bann zanfan pa vinn, ale, zot anvi gagn bann relasion sexiel. Prezervatif, dan toutes les formes, de la pilule, en passant par la capote, tou bann patch. Taler la, mo revinn lor sa lalwa, sa derogasion de 16 ans à 18 ans la. Ou kone, le problem avek sa, se ki ena bann deriv de sa. Setadir, mwa, mo konn bann paran, peu importe la communauté, mo pa pou rant dan bann diskision etnik ou kominoter, ki servi sa pou zot marye zot bann zanfan avek swa bann divorse ou bann vef, parski zot ena enn pwa lor zot tifi. Si zot elv li pa avek enn edikasion pli ou mwin lib, pou fer li gagn ledikasion, li kapav fer enn travay, li kapav tou sa. Ena boukou dimoun gard zot bann tifi anba zot inflians. Zot pou al marye li zenn, li deza limem enn zanfan, li pou bizin al okip petet so fitir mari ki petet ena deza enn zanfan, swa li vev ou li divorse, pardon, li divorse. Me ki lavi ou pe donn sa zanfan la? Deza, ou fini met li anba ou sapo, ou pe met enn lot sapo lor li. Du papa au mari. Du papa au mari. Wi, papa, mama, hein, bann mama tout osi konplis ladan. Involve, konplis, wi. Ah wi, les grands-parents aussi, hein. Parski pou li pa marye mal, parski si zame li ena enn edikasion, li dan lekol, li pou kapav rankont enn garson ki, alon dir li fransman, ki pa dan mem kominote, pa mem kas, pa mem sipa ki, enn bad boy, e bann tifi kontan bann bad boy. Ou bann bad boys, kouma ou dir. Me se atiran, evidaman. Hein, enn bad boy li kanmem pli atiran ki enn good boy. Wi. Me ki nou pou dir, ki nou pou dir sa bann dimoun la, se ki sa bann zanfan la, mem si ena laz 16 an, e anplis, mo pou rekoz le kote medikal. Enn zanfan, so lekor pa ankor forme, mem a laz de 16 an, pou gagn enn lot baba. Evidaman, kan li gagn so reg, li kapav gagn enn ti baba. Me li pa ankor pre pou li kapav gagn enn lot ti baba. Psikolozikman? Pa selman psikolozikman, fiziolozikman. Fizikman, petet pa, parski li kapav fer lakt sexiel, me fiziolozikman, vous avez raison. La, li pa ankor pre. E ki pe arive kan li pe rant ladan? Li pou koumans ena swa enn viol konzigal, ki efektivman exist dan nou lalwa, me pa kapav prouve, mem si tifi la dir li, pou ena abi lor bann zanfan, lor enn zanfan. Pou mwa, andsou 18 an, mo pou dir li enn zanfan. Li ankor enn zanfan, abi sexiel, kapav et, li pou koumans deprime, li pou koumans pran lalkol, parski dan tou E li rant dan bann serk visie, se sa ou pe dir mwa, li rant dan, li rant dan bann fleo, bann serk visie. Me mo pou koz ou enn zafer ki tre, tre grav e ki pe ogmante dan Moris, non selman o nivo de ladrog, me lalkol. Lalkol e kanmem pli fasil a aste. Ladrog osi, piske bann drog sintetik pa ser. Me lalkol e ladrog, ena enn sindrom ki apel sindrom alkoolizasion fetal. Kan ou ena sa sindrom la, bon, sa me tient à cœur, ou kapav sourir, me mo trouv li tre, tre grav. Non, parski mo pe sourir parski ena kelke mwa de sela, mo ti, se pa enn sourir narkwa, se mo apresie ou pe koze, nou ti an mem tan, se te avek nou bann kamarad de l'Étoile de l'Espérance, nou ti dan enn zoli landrwa a Curepipe, Koule par laba, Forest Side. Se bien ou koz sa. Oui, exactement. Parce que le docteur Maillard, qui est responsable de SAF, comme nous dit, syndrome d'alcoolisation fœtale, li anvi fer sa pli koni a Moris. Parski kan enn zanfan, kan enn madam, peu importe l'âge, me se ankor pir kan li ankor enn zanfan, li koumans pran lalkol, sa zanfan ki li ena dan so, li pas atraver le placenta, donk li konzenital, donk sa zanfan la, li pou ena enn pwa pli feb, so servo pa pou devlope osi bien, li pou ena bann problem de memwar, d'aprantisaz, de konsantrasion, et cetera. Li pou vinn enn pwa pou lasosiete. Li pou kanmem pli ou mwin andikape. Donk, ki nou anvi? Nou anvi sa bann mama la vinn ankor pli pov, parski ena apovisman de, Apovisman. Apovisman, pardon, de lasosiete, ki fer ki tou sa bann fenomenn, bann fleo ki nou pe dir la, gard li ankor plis sou so sapo. Nou ti pe koz inpe ledikasion sexiel, Nina Ramdeni, par ki? Mo trouve ke dan lepase, nou koz bann pret, konsey de relizion. Kisannla ki pou donn sa? Parfwa, dir mwa enn relizie ki pena lexperyans de lak sexiel, li sipoze zame li pa'nn fer, li sipoze zame pa'nn fer li. Me kouma li pou explik sa enn zanfan ki ena 12, 13 an? Explik kwa la? Le mariaz? Non, si mwa dan enn klas dedikasion sexiel, li ena premie zanfan, e mo exkiz mwa, bann zelev dir, be, kouma fer? E kouma fer la, ou kone, se kouma fer lamour de lot kote. Wi. Kouma? Premie kestion mo trouve dan klas, se kouma fer? Wi. Wi. Eski se enn om ki enn pret dan enn relizion, eski se enn psikolog, se enn dimoun ki marye, ki bizin montre li sa? Se la, ou se poz la kestion. Nou revinn a seki mo dir taler la, bann kour dedikasion sexiel par bann profeser ki sont des pédagogues, ki kone kouma pou montre, se primordial. Me, e la, nou kapav tous tou bann zanfan, parski tou bann zanfan al lekol ziska laz 16 an dan Moris. Me de par lalwa, mo dakor ar ou ki ena boukou zanfan ki pa al lekol a Moris. Sa, se enn lot skandal. Wi, sa se enn lot. Skandale. Me mo ti anvi vinn lor sa pwin. Si enn profeser, li pa pou met so prop lexperyans sexiel dedan, li pena enn risk ladan, ki vinn pedag-, wi, me li, tou profeser simi pa ansegn simi. Si enn dimoun li fer simi dan laresers, li zis enn profeser simi, laklas de simi n'est pas la même chose. Non. Se sir sa. Mo dakor. Me kan le profeser ki pou fer sa, li forme, savedir ki li, li deza forme par kelkenn ki kone kouma pou pas le mesaz, be, se kom ninport kel, kouma ou pe dir, ninport kel profeser, si li pou ansegn enn matier, fode li deza forme. Li bizin deza enn diplom e anplis, li fer de la pedagozi. Donk, non, pou mwa, non. Pou mwa, se pa enn problem ditou. Se pa enn problem. Non, li pa enn problem. Si nou desid pou met efektivman bann kour dedikasion sexiel a lekol e ki nou fer li de fason pedagozikman korek, e si nou fer bann lekol mix, pou ena mwins sousi. Non, mwins, pou touzour ena problem. Kelke minit, Nina Ramdeni, se enn size ki ou kontan, se violans domestik. Wi. Ena boukou ka. Me enn zafer ki etonn mwa, ladernie fwa, kan ti ena enn seri de ka, ou ti invit nou dan lotel, ti ena inpe, enn zafer inpe, kouma dir sa, boukou de parti politik ti ansam, ti pe koze. La, set fwa si, se, kouma dir, mo pa kone, petet eleksion pe vini, ena bann maryaz ki pa pe kapav fer, oubien zot pa dakor kouma pou dres lasal, konbien dimoun pou invite. E kifer set fwa si, mo pa'nn trouv le mem group vini lor enn latab pou dir nou pa dakor, madam pe touye, granmer pe touye. Kifer set fwa si, napa sa? Alor, dir mwa, mo pou poz enn kestion. Kan nou ti fer sa, eski il y a eu des retombées? Eski li'nn diminie? Eski nou'nn kapav fer enn inpak? Ou kone, li dekourazan. Nou pou refer mem zafer. Mo ena linpresion ki efektivman, sak fwa nou pe koz mem zafer. Nou pe tourn an ron. C'est vrai que vous, comme journaliste, et les médias, et les réseaux sociaux, nou pa pe aret koz sa. Et c'est très bien. Eski bann politisien, si nou fer sinpleman enn table ronde, nou rekoz mem zafer, eski li pou ena enn inpak plis ke seki a eu avan? Kouma ou dir, a sak fwa, mwa osi, mo ena linpresion, sak fwa nou pe koz mem zafer. Mwa, mo donn bann lide, kouma nou kapav fer. Deza, sa protection order la, li zis enn papie. Nou bizin fer li, met li protection order la. Me bizin enn lamann pli for, petet, si lapersonn ki ena sa protection order la, sa violan la pa revini. Ki nou fer, nou fer li vinn pli dir. E anplis, ki nou met bann polis de proximite. ki nou met bann dimoun. Alor, sa se enn tre bonn soz ki ena akote kot mwa, kot Phoenix la, ena enn sant pou le fam, shelter. Gender equality, non pa enn shelter, Child Development and Family Welfare. E zot dir mwa, zot ena enn hotline 139, ki zot met an rout, enn soft launch, kouma zot kontan fer, me ki pou an plas. E sa, se tre, tre bonn soz. Savedir ki ninport ki kapav, parski pou gratwi, li tap lor so telefonn 139. Ou bizin gagn letan, kan kalot pe anvole, ou pou gagn boutey pe anvole. Wi, me pa zis ou. Ou krwar, ou panse enn madam pou gagn letan pou konpoz 139? Me pa zis ou. Ena so zanfan, kouma ou dir, so zanfan, li temwin de sa. So vwazin, le duty to report. Qui est inscrit dans la loi, ki inskri dan lalwa, non-assistance à personne en danger. Sa bann vwazin la pa dir mwa zot pa tande. Me lapolis, si efektivman al dimann zot, eski zot tande? Alor, petet ki bann dimoun ki lager, zot met lamizik for e ki pa tande ki pe tape, pe touye dan enn lakaz. E si ena lamizik for, deza vwazin la pou al dir. Kifer li pa dir kan pe ena tape, kan pe ena kriye, kan pe res avek seve ziska dan larout? Sa osi ki bizin. Bon, pou repete, lalwa la existe e ki ena enn problem dan enforcement. Nou pa aplik nou bann lalwa. Inplemantasion ena enn gro sousi. Petet enn mank defektif. E se la ki bizin ranforsi nou efektif. San voulwar rant inpe dan sa lanket polisie la, me kan nou get sa de zanfan la, Nina Ramdini, zot al post de polis. Lapolis inn pran, pou bann rezon ki zot mem kone. Mo pa anvi pin-point lor personn. E ki kan bann la vini, zot mama inn mor. La, se le sistem ki pa bon. Kan mo gagn frison, parski mo osi mo gagn frison. Fransman, parski la, inn fer tou la. Mwa, ena bann zanfan, mwa, mo pa ti a kontan mo bann zanfan pas ladan. Mo, deza, mo pa ti a kontan pas dan violans, parski mo ena lasans zame mo'nn gagn sa, me mo pa ti a kontan mo bann zanfan pas ladan, e mo kapav panse le tromatism. La, nou pe koz enn ka ki nou kone, me mem sa bann zanfan la, kan zot res dan lakaz, zot kasiet deryer laport, e ki mama la pe fer tou pou ki so zanfan pa tande, li petet pe met enn mouswar dan so labous kan so mari pe tap li, ou pe viol li. Ou pe viol li, pou so bann zanfan pa tande. Me mo panse ki lafam, se kelkin ki a enn sey dandirans inkrwayableman eleve. Mo kapav dir, se vre ki ena osi bann mari ki tap bann fam. Bann fam ki bat bann mari osi, hein. Pardon, bann mari ki tap bann, se sa ki mo ti anvi dir. Bann fam ki tap bann zom. Me selman, eski nou deza trouv enn ka kot enn fam touy so mari pou sa? Se rar, petet ki a eu. Me la, tou sa bann ka ki gagn lasemenn dernier la, trwa ka, ena ankor an Rodrig, me se inadmisib. Me se pa an fezan sinpleman enn tab ronn ki sa pou rezoud. Se zisteman, e sa, mo trouv sa tre bien, ki tou bann rezo sosio koz lor la, ki nou fer bann regroupman bann fam No to Child Marriage, ki nou fer bann emision lor radio, ki pou fer alert lopinion. Mais il me semble que sur le sujet du mariage, la, si mo konpran bien, laminis inn dir koumsa, mo ena sa lalwa la, e mo ena sa lalwa la, mo inpe kwinse. Mo inpe kwinse. Get sa. Nou, nou pe demann 18 an. An Indonezi, se 19 an. Me lalwa la, dan Moris, dan le kod sivil, pe dir koumsa, 18 an. Pou mwa, se kler e net. Se sa problem, mo krwar, sa derogasion la. Sa derogasion la ki inpe lie avek sa parti de lalwa lie a bann relasion sexiel la, ki... Tou seki mo espere, se ki efektivman, alafin, avan ke se swa vote, ke efektivman tou bann parlimanter, ke se swa dan lamazorite ou dan lopozision, zot rann zot kont ke sa lalwa la tro flou, sa lalwa la tro anbigu, e ki efektivman bizin met lepwin sir lezi, enn zanfan res enn zanfan ziska laz 18 an, ke se swa pou le relasion sexiel, ke se swa pou le mariaz, ke se swa, e lezabi kom, e le child grooming, nou pa'nn koze. Le tourism sexiel, nou pa'nn koz lor bann abi sexiel, la osi ena bann flou, parski se apartir de 16 an. Donk, efektivman, bizin anlev li, fer kouma tou bann pei, 18 an res 18 an. L'Ombudsperson pa'nn aret dir ki enn zanfan, li zanfan ziska laz 18 an. Donk, mo trouv ou an rouz, eski inn fini swazir ki partener, se vre, mo pa anvi, mo sot du coq à l'âne, me ou de la fleur au jardin. Donk, wi, eski se pa parski mo met grena toultan, mo pa kapav toultan pe met grena. Voilà, dayer, eski lakouler rouz pe kapav donn enn direksion dan lekel le MP pe ale? Mwa, mo bann kouler ki mo prefere, se le bleu, l'orange, le rouge et éventuellement le jaune. Donk, se mo bann kouler prefere. Donk, e mo pa kontan le nwar, ni le mov. Alor, pa vinn dir mwa ki, ou kone, Moris, se vreman, se enn spor nasional, lapolitik, e bann kouler ki pa existe dan tou lemond, hein, dan lemond antie, tou bann parti politik ena bann kouler. Bon, mo sipoze alepok zot ti fer sa parski bann dimoun ti iletre, ti bizin montre zot enn sign de rekonesans, d'appartenance. Ki tre bien, mo trouv sa tre zoli folklor. Me fransman, se pa fasil. Si mo demann swazir ant le Parti Travayis ou MSM, ou pou dir mwa joker? Mo pena okenn swa. Joker, mwa, alor. Personelman, wi, joker, si ou le. Parski mwa, fransman, nou o Mouvman Patriotik, nou ankor an negosiasion. Donk, mo pa abilite pou koz lor la. Dan le sans ki mo pa kapav dir ki preferans. Mwa, ena boukou, boukou zafer, mo kapav dir li, parski mo pans li, ena boukou zafer ke se gouvernman aktiel pa neseserman fer bien, kom lezot gouvernman pa'nn fer bien, me la nou pe koz lor gouvernman aktiel, donk nou pe al petet dan enn alians biento. Ena boukou zafer a redir e a redir. Donk, mo pa pou pronons mwa parski se pa mo rol. Voilà. Ou ticketable, setadir ou lor lalis kandida. Se vre, mo pou poz bann kestion inpe dir. Non, pa ditou, parski ou kone, ou lor lalis kandida? Alor, mo bien kontan ou poz mwa sa kestion la e mo met sa lor tapi kot mo parti. Parski, ou kone, mwa, mo'nn viv lontan a lexteryer. Donk, mo fami inn viv dan Moris e zot viktim de sa zistwar kas la. E mwa, mo enn indou, efektivman. Mo'nn fini rant dan enn etni. E sa osi, se a redir sur cette loi ki an kour an se moman, lor lapartenans etnik, sa kat group ki ena dan lakonstitision la. Reform elektoral, malerezman, pa'nn pase pou anlev sa. E osi, nou kapav koz lor parite, parski sa, se enn gro size ki, pou mwa, mo tenir sa, li tenir mwa a ker, parski mo panse ki nou kanmem plis ke 50 % de lapopilasion e nou sou-reprezante, pena parite, parite inportan dan sa milie la, parski mo panse, mwa, ke lafam pou amenn enn moralizasion de lapolitik a Moris. Mwa, mo pena nanye a gagne ou a perd pou mo dir ou sa. Ena lor le tapi, se sa zistwar bann diferan kast. Mwa, mo pou dir ou dan le Vedik, dan Lind, bann kast, sete pou regroup bann metie. Ena les prêtres, les guerriers, les cordonniers, le poissonnier. Kom Atenn, le sistem atenien. Voilà. Ki mintnan, bann Angle finn profit de sa sitiasion la pou divize, e ki mintnan nou touzour an divizion a Moris par rapor a sa, mo trouv sa regretab. Li orib. Ou kone, mwa, mo enn dimoun bizin ziz mwa. Enn dimoun inn deza demann mwa lor terin. Mo espere mo ticketable, parski n'y a pas de raison. Nou lor terin, nou pe travay, mo dir zot, mwa, mo enn retrete. Mo lib. Mo kapav travay otan lor terin ki Alan Ganoo. Dayer, se enn coach pou mwa. E li'nn deza dir mwa, kan mo lor terin, mo bizin regard le bien-être de bann dimoun, bann elekter. Tou elekter, pe inport ki zot ete, zot vote, zot pa'nn vote, bizin travay pou zot. Dakor? Zame nou kone ki sa enn vot pou nou, dayer. Mo ti a kontan ticketable. Me selman, efektivman, il y a des difficultés. Parski se enn problem de kast. E se pa normal. Mwa, mo enn dimoun ki mo ena plin lide. Nou pa pou invant larou, bann lide la, nou kapav pios partou. Parski mwa, mo'nn viv ayer, mo kone koman sa se pas ayer. Ke se swa dan le milie medikal, ke se swa dan le milie sosial. Mo'nn rant dan Moris, il y a 15 ans. Mo'nn fer di sosial, kouma ou kone, hein? Mo ankor vis-prezidan de SAKIM, mo dan plizier asosiasion. Mo la pou travay pou lepep. Mo lib. Kouma mo'nn dir, mo ena trwa repa par zour, mo ena enn lakaz, mo ena enn loto. Se tou seki bizin. Mo pa bizin al dan Lasanble pou gagn neseserman sa saler la. Mo pret a partaz sa saler la pou bann kontribiab ki pe peye pou pey mo saler. Parski se zot ki bizin li, se pa mwa. Mo pa pe degrad bann lezot dimoun ki ena bann, ankor pe travay e ki kanmem ena bann bon lide, ki anvi, ki bann zenn ou bann mwin zenn ki anvi angaz zot. Me mwa, personelman, mo pa trouve kifer bizin met mwa bann baton dan lerou, parski mo enn sertenn kast ou pa enn lot kast. Mo enn dimoun, mo enn imin, mo ena bann konesans, mo ena bann lexperyans ki mo kapav met a la porte de sa gouvernman, donk fitir gouvernman. Poukwa zot pa pou pran mwa? Poz mwa lakestion, kifer zot pa pou pran mwa? Parski mo trouve ena tro boukou divizion. Parski ena bann group sosiokiltirel ki pe vini, pe vinn divize. Pa ti ena sa, a enn moman done. Li vinn lor tapi. E malerezman, mo trouv bann zenn ankor rant ladan. Parski, la osi, ou pou dir mwa, bann dimoun rod sa, bann dimoun anvi sa. Me kifer? Parski bann politisien fer sa, fer sa divizion la. Donk, si nou kontigne divize, nou pa pou avanse. Dernie kestion, eski vreman, ou lir li dan zournal, e ou lir li dan zournal, eski vreman le MP li divize a se pwin la? Non. Oubien se ena bann dimoun pe flite, kouma dir, pou kree bann friksion. Eski vreman ena enn lel pe dir isi, ena lot dimoun pe al de lot kote? Mo rasir ou, zisteman, nou enn parti demokratik. E nou enn parti kolegial. E se la ki la nouvote dan nou parti. Se ke kan nou asize, nou koz tou. E kan nou koz tou, sa ve dir ke tou dimoun, tou individi ena so lavi. Mwa, mo dir ou mo lavi lor seki pe pase. Enn lot kapav ena enn lot avi. Dayer, kan mo'nn koz sa dan seki nou fek koze lor bann divizion dan nou BN, e kouma ou dir, ena finn dir, be, lepep anvi sa. Me lepep anvi sa, se parski nou, nou pe prezant zot sa, nou pe anvi sa. Donk, se pa parski li, li pe dir mwa sa, ki li pa pe pans kom mwa. Donk, sakenn ena so lavi. Se la demokrasi. Alor, malerezman, il y a eu des fuites ki dir ki nou ena bann divizion dan nou. Se pa vre. Nou ena enn fran-parle, nou koze, nou dir seki nou panse, me selman laplipar ditan, nou ena enn konsansis. E la dernie fwa, mo pou repet seki nou prezidan a di, ti ena enn parti dimoun ti dir nou bizin ena enn ouvertir ver le MSM. MSM. Nou pankor ena okenn negosiasion, nou ouver enn port, me mo kapav dir ou ziska azordi, nou pena okenn negosiasion avek zot. Donk, se normal ki nou ena Donk, zot pe negosie avek le PTR? Wi, sa se sir. Nou pe negosie. Se fe, tou dimoun kone, nou pa pou al invant, mo pa pou al dir bann mansonz. Donk, se enn nouvote la, par rapor a enn bann kestion, ena 2 semenn, 3 semenn de sela, Ganagalo dir, non, nou pena kontak. Me nou ena bann laport, me selman, la nou pe koz negosiasion, savedir, il y a du concret. Il y a vraiment du concret, parski petet pou vinn dir mwa la fameuse phrase, mo pe tann sa fraz la vini, sur la base de notre programme électoral, nou pou koz. Me se vre. Mo anvi koz enn ti zafer la. Se vre sa. Se vre. Se vre ki kan nou diskite, nou diskit tou. Eski ou'nn ekout Jack Bizlall dan radio se matin? Mo inpe etone. Se matin, non. Li dir ki sa, i fale pa ki bann politisien servi la legalizasion di kanabis pou fer zot fer politik, parski zot pou rod, mo pa pou servi so mo, anbet bann elekter, apre zot pa pou fer nanye. Alor ke le MP, depi vreman from start, zot inpe pou sa kote medikal, medikal. Décriminalisation, qui n'est pas la légalisation. C'est très important. Nou toultan, nou, debi, nou koz sa, e nou, nou pans li vreman. Parski an plis, nou ena bann dimoun spesialize dan le sekter ki vreman inn explik nou, e parey, mo pou dir, mwa enn profesionel de sante, mo vreman panse ki nou bizin servi li le kote medikal. E li ena posibleman rezon, Misie Bizlal, parski ena bann lezot ki pe trouve ke se enn size porter, ki zot pe itiliz sa a des fins politiques e ki efektivman, petet zot pa pou fer li. Me la legalizasion, on est bien loin de là. La dekriminalizasion, setadir kifer nou pans sa? Parski y a le kote medikal, me osi le kote ou pa fer enn zenn ki ena enn deriv dan so lavi, ki ena enn maler, inn plant de plan gandia parski sou le peer pressure, tou bann kamarad inn dir li, "Nou fer sa, nou fer sa." Li inn fer li. Mo konn bann dimoun dan, an se moman, mo lor terin de la Flora. E efektivman, bann dimoun, enn bann zanfan inn atrape akoz li inn plant de plan gandia. Me sa dimoun la, si efektivman li al dan prizon, me li pou ena kontak avek bann pli gran kriminel, li kapav residive, et cetera. E osi, li pa pou gagn sa fame papie la, kart blanch de sertifika de moralite. Karakter. Kouma li pou gagn? Wi, vwala, karakter. Donk, li pa pou kapav gagn travay. Donk, pou li kapav viv, ki li pou fer? Li vinn enn trafikan mem. Li pa pou sinp itilizater, li pou vinn enn trafikan. Donk, si ou dekriminaliz li, evidaman, bizin met bann sey, bann minimum, maximum ki bizin ena, epi bann penalizasion ki bizin dan se ka la. Me il faut pas ki li vinn enn ka kriminel. Vwala. Dekriminaliz li. Donk nou koz zanfan, nou fini avek zanfan. Nina Ramdeni, mersi boukou. Merci beaucoup à vous. E ben, nou retrouv nou demin. Mersi.